croeso cynnes I chi. Yn enw'r Arglwydd Iesu Grist i'r Oedfa bore yma'n hyfryd. Mi oedd cyfle I addoli gyda'n gilydd ar fore Sul, croeso arbennig. Os chi'n ymweld ni, Caleb o Leia yn braf iawn cael chi'n Nghaerdydd fel myfyrwyr. Gobeithio bod chi'n profi bendith Duw wrth I chi ymuno gyda ni ac dros y flwyddyn sydd o'ch blaen chi. Fe chi'n gweld mae Gwydion yn arwen i'n yr Oedfa bore yma. Mae gyda ar ôl yr Oedfa bydd y baned, y croeso chi ymuno ni ar gyfer hynny, ac yna mae ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion yn gwarter I 12. Cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, am gwarter I 8. Paned ysgwrs bore Dydd Mercher yn hi Nia, cofiwch am hynny, ac yna clybiau fel arfer dydd Gwener i'r plant a'r pobl ifanc. Felly bod chi ddim wedi clywed ond ni'n gobeithio gael trip capel dydd Sadwrn nesaf. Croeso chi gyd ymuno ni ar gyfer hynny. Mae yna ddau bosibilrwydd yn dibynnu ar y tywydd. Felly, yr un anebygol, bod ni'n sych, byddwn ni yn mynd I bar gwledig Bryngarw a'r bwriad fydd I gwrdd am 11 bore. Ac yna, os mae'n lib, byddwn ni'n cwrdd yn Sain Ffagan, yr un amser yn 11. Ond felly, bydd fwy o fanylion eisiau fod o'n trip capel dydd Sadwrn nesaf. Cofiwch bod Castell y Mis yn mynd at waith Heledd Job. Mae Heledd yn gweithio gyda myfyrwyr yn Nidlyn, yn Iwerddon. Mae Emyr sôn rhywfaint am y gwaith nhw Sul diwetha, ond mae gyda ni fideo mae Heledd wedi gwneud yn sôn am y gwaith. Bydd ni'n chwarae hwnna yn yr Oedfa heno. Felly cofiwch Castell y Mis yn y waith Heledd. Ac yna blaen rybydd, Tachwedd yn 40, mae yna gyfarfod aelodau fan hyn am 3 o'r gloch brynhawn. Tachwedd yn 40. Os chi'n gwybod bod chi ddim yn gallu bod yma, yna os ydych chi'n rhoi gwybod un o'r ymweliad, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny. Ac heno, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni am yr Oedfa yr arfer am 5. Dyna'r coediadau, neu ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud yn iau os mae plentyn yn gofyn i'w dad am fara. Byddai'r tad ddim yn rhoi carreg iddo fe. O Dduw, ni'n diolch I ti wrth I ddod at yn tad nefol ni, bod ti eisiau rhoi y pethau gorau I ni. Ac arglwydd, ni'n gwybod bore yma mae'r peth gorau ar y cyfer ni yw dyfendydd ti. Arglwydd, neud I fod yn hael ac yn drygarog ac yn rasglon ato ni. Ni'n gofyn am dyfendydd ti. Neud I felly paid dal nôl ni'n gofyn, ond yn hytrach, neud I arllwys dysbryd lan, allan yn plith ni bore yma. Ie, ar Gwydion, wrth I fe yn harwen ni, ac wrth I fe agor gair ni, arglwydd wrth I ni wrando fel unigolion I di lenwi ni gyda'r ysbryd I. Ac arglwydd, ie, fel eglwys, fel un corff yn dod at ti. O Dduw, nid I lenwi ni gyda'r ysbryd I, fel bod ni'n clywed eiriau di. Bod eiriau di yn newid ac yn traws newid yn calonau am bywydau ni. Ie bod ti yn derbyn y clod a'r mawl I gyd. O Dduw, ni'n diolch I ti bod y fath beth yn bosib trwy yr arglwydd Iesu Grist I berson a'i waith drosto ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio y bore yma yn wir ar hyd y dydd y byddwn ni'n gweld fwy a fwy ohono fi. Goniad I ddew y tad. Derbyn I felly, yn enw ac yn heiddiad, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gai ategu croeso, yn hyfryd gweld chi bore yma, lot o'n chi mewn cotiau sydd yn anghyffredin tyddi yma. Ond nid yn unig ni, mae Rhodri wedi croesawu chi, a fi wedi ategu y croeso, ond fi'n dweud hyn yn o ddifri, mae Iesu Grist hefyd yn croesawu chi.
Mae'r emyn gyntaf ni'n canu yn sôn am hynny. Mae'n dweud, os oes syched arna fi, wel, mentra arno fe, ar Iesu Grist, arno ef. Ni chei orffwys heb ei ras, mentra ato ef. Os wyf wan, mae Iesu'n dweud, mentra ato ef. Neb ond ef fydd i mi'n nerth, mentra ato ef. Ac yna mae'r gytgan, cans da yw'n Christ a ffyddlon, ddydd a nos fe'n ceidwn fyw. Mae'n croesio mymbreichiau Iesu. Mae croeso ymreichiau Iesu, cryf caredig yw. Mae Christ yn croesawu chi. A fi'n holi bore yma nawr o syched arno chi. Os oes mentrwch arno fe. Nawr mae'r dôn falle yn anghyffredin i ni. Wneith Steve chwarae fe trwyddo gyntaf, a wedyn fe wnawn ni godi i ganu. Mae'r ddwy bennill gyntaf yn ailadrodd o ran tôn, a wedyn mae'r gytgan ac wedyn un pennill ac yna'n syth i'r gytgan ar ôl hynny. Diolch, Steve. Mae'r ail bennill, bod hwnna'n syth i'r gytgan. Hwnna'n i dod yn gweithio mae'r bennill gyntaf, wedyn i'r ail bennill, a wedyn i'r gytgan. Syched arna fi, mentra ato ef. Ni chei orffwys heb ei ras, mentra ato ef. Os wyf wan mae Iesu'n dweud, mentra arno ef. Neb ond ef fydd i ni nerth, mentra ato ef. Canes da yng Nghrist a ffyddlon, fydd a nos fe'n ceidwn fyw. A mae croeso mreichiau Iesu, cryf caredig yw. Pan wyf ofnus Cris i'n dweud, mentra ato ef. Ef yw'n tarian ac o drwg, mentra ato ef. Canes da yw Christ a ffyddlon, ddydd a nos fe'n ceidwn fyw. Yma croeso mreichiau Iesu, cryf caredig yw. Dwedodd Christos wyf ar gof, dawef ata fi. Profodd hynny ar y groes, dawef ata fi. Hanes da yng Nghrist a ffyddlon, ddydd a nos fe'n ceidwn fyw. Yma croeso
a nos fe'n caedwn y fyw, a mae croeso mreichia Iesu, cryf caredig yw, cryf caredig yw. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad, diolch i ti am Iesu Grist. Diolch am y meddyg da. Diolch am yr un ddath i'r ddeiar yma ein mwyn ni. Diolch fod e'n gryf a'i fod e'n garedig. Diolch fod croeso yn awr ato fe. Fod e'n croesawu bobl. Fod e'n croesawu pechaduriaid ato fe y dydd yma. O arglwydd, diolch i ti. Diolch fod e gyda ni bob amser. Ni'n gweddio bydd ef yn cael ei ddyrchafu y dydd yma os gweli di fod yn dda. Clyw ein diolch, clyw ein mawl ni iddo fe ac i ti ac i'r ysbryd glân am bod ni'n gofyn pob peth yn ei enw hyfryd e. Amen. Wel, mae Bethan yn mynd i roi stori i'r plant nawr. Mae yna 3 yma. Mae yna 4 yma. A wedyn na i ddarllen. Dewch chi ymlaen i'r ffrynt den i Bethan roi hanes i chi. Diolch, Bethan. A nawr, plant, i ni'n mynd i ddarllen dameg. Os newch chi droi i Luc pennod 14, a ni'n mynd i ddarllen un o'r damhegion yma nath Crist roi. Felly, fi eisiau chi wrando ar y ddameg,
ar y stori mae Crist yn rhoi i ddisgyblion. Nawr, jyst i chi gael chydig o gyd-destun, mae un o arweinwyr y Phariseiaid, dynion pwysig crefyddol yn dyddiau Iesu Grist, mae e'n gwahodd Iesu Grist i gael bwyd gyda fe a lot o bobl eraill. Ond oedd e ddim yn wahoddiad caredig, fi eisiau Iesu Grist, fi eisiau fe fwynhau gwledd, oedd e'n fwy, ni eisiau dal Iesu Grist mas. Ni eisiau trapo fe. Ond oedd Iesu Grist yn gwybod hyn. A maen nhw'n cael bwyd. A oedd rhai o'r dynion oedd yna, ond nhw eisiau eistedd a bwys y person oedd yn trefnu o wledd, y dyn mwyaf pwysig. A mae Iesu Grist yn gweld balchder. Maen nhw'n meddwl fod nhw'n bwysig, a maen nhw'n trio bod yn bwysig. A mae Iesu Grist yn rhoi dameg iddyn nhw. Mor ffôl yw hynny. Ni ddim fod yn falch, mae rhywbeth hyll. Mae hwnna'n bwysig i chi blant i sylweddoli, pan ych chi'n meddwl fod chi'n special, mae rhywbeth hyll am hwnna. Oedolion, mae eisiau ni gofio pan ni'n meddwl fod ni'n special, mae rhywbeth hyll am hwnna. Mae balchder yn rhywbeth hyll. Mae rhywun gost yngedig yn hyfryd. Dyna beth mae Iesu Grist yn dysgu trwy y ddameg gyntaf. A beth yw'r ffys yma eisiau bod yn bwysig yn y wledd, lle ni'n cael bwyd a eistedd y bwys y pobl pwysig. A dyma un person yn dweud, bydd e'n hyfryd gallu cael gwledd yn heyrnas Duw. Nawr, ni'n gwybod pwy ddwedodd hwnna, efe un o'r Phariseiaid neu rhywun arall, a ni'n gwybod efe jyst dweud mewn ffordd balch neu beth oedd e. Ond mae Iesu Grist yn gafel yn yr testyn yna gwledd, a mae e'n sôn am wledd. Y gwledd mawr. Nawr, jyst i chi helpu chi, yn y dyddiau yna, pan oedd rhywun yn trefnu gwledd, ond nhw'n anfon gwahoddiad. Fi'n mynd i drefnu gwledd, croeso i chi ddod. A dim byddech chi'n ymateb nôl, diolch yn fawr, byddwn ni yna. A wedyn, oedd yna wahoddiad arall yn dod, pan oedd y parti y wledd yn barod. Popeth yn barod, dewch. Felly yna ddau wahoddiad. Wel, gadwch ni wrando ar air Duw, geiriau Iesu Grist. Pennod 14 a adnod 14. Adnod 15, fi'n Clywodd un o'r gydweision hyn a medda ac meddai wrtho, gwyn ei fyd pwy bynnag a gaiff gyfran yn y wledd, yn y parti, yn heyrnas Dduw. Ond meddai Iesu Grist wrtho, yr oedd dyn yn trefnu gwledd fawr. Gwahoddodd lawer o bobl, ac anfonodd ei was yn ar awr wledd i ddweud wrth y gwahoddedigion, dewch, y mae pob peth yn barod yn awr. Ond dechreuodd pawb ymysgusodi yn unfryd. Meddai'r cyntaf wrtho, rwyf wedi prynu cae, ac mae rhaid i fi fynd allan i gael golwg arno. A wneud i fy ysgysodi os gweli di'n dda. Meddai un arall, rwyf wedi prynu 5 par o ychen, ac rwyf ar fy ffordd i roi prawf arnynt, a wneud i fy ysgysodi os gweli di'n dda. Ac meddai un arall, rwyf newydd briodi, ac am hynny ni allaf ddod. Aeth y gwas at ei feistr a rhoi gwybod iddo. Yna digiodd meistr y tŷ, ac meddai wrth ei was, dos allan ar unwaith i heolydd a strydoedd cefn y dref, a thyrd a'r tlodion, a'r anafusion, a'r deillion, a'r cloffion i mewn yma. Pan ddwedodd y gwas, meistr, mae dy'r chymyn wedi ei gyflawni, ond y mae lle o hyd. Meddai ei feistr wrtho, dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau, a mynd ganddynt hwy ddod i mewn, fel y llenwyr fy nhŷ. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, na chaiff dim un o'r rheini oedd wedi ei gwahodd brofi fy ngwledd. Wel, dyna air Duw, dyna eiriau Crist, dameg Iesu Grist i'r Phariseiaid. Wel, wnawn ni ganu eto gyda'n gilydd o'r llyfr ymynau emyn 300.
Ni newydd ddarllen dameg am Crist yn gwahodd i'r wledd. Wel, gwrandewch nawr ar yr emyn yma. Hyfryd lais efengil hedd sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes, i'r tlawd, newynog trist, pob cyflawnder ynddo cewch. Dewch a chroeso, dlodion dewch. 300. Hyfryd lais efengil hedd sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes i'r tlawd newynog trist. Lawnder ynddo gewch, dewch a chroeso, dlodion dewch. Talodd Crist yn feidrol iawn, ar y croes brenin brenawn. Ffwr a gwaed yn golchi'n wyn. Sydd y croi, dewch i'r ffynon a flan y rai. Gadewch i ni weddio eto. O Dduw ein tad, i ni'n dod ato ti bore yma yn diolch bod gyda ni ryddid i ddod. I ni'n dod arglwydd gyda amrywiol brofiadau wythnos yma. A ni'n diolch dy fod ti'n gwybod yn union beth yw ein profiadau ni. Diolch arglwydd dy fod ti'n ddew mawr, yn ddew holl wybodol, yn gwybod popeth, yn ddew holl alluog. Ac ni'n dod i daddoli di yn dad mab ac ysbryd glân. Ac yn gofyn y bydde di yn rhoi cymorth i ni, yn helpu ni i daddoli di, gorau gallwn ni bore yma. I ni'n diolch am dy air di, ac ni'n gweddio nawr wrth ni ddarllen y gair ac wrth ni edrych ar dy air di, bydde di'n siarad â ni trwy y gair. Y bydd yr ysbryd glân ar waith yn procio, yn cydwybod ni, yn goleo'n llygaid ni i ddeall beth sydd gen ti ddweud wrthon ni bore yma. Ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni'n gweld dy ogoniant di, yn gweld y gariad di, yn gweld cariad Iesu Grist o'r newydd. Arglwydd ni'n gweddio bydde di gyda dy bobl di, brodyr a chwiorydd i ni, sydd yn dioddau ar hyn o bryd. Falle bod yna rai yn ein plith ni yn mynd trwy amser anodd. Ni'n gweddio bydde di'n agos atyn nhw. Ni'n gweddio am brodyr a chwiorydd mewn gwledydd eraill sydd yn profi pethau ofnadw. Rhai yn profi cael ei bwrw a'i taflu i carchar, rhai yn cael ei lladd. Ni'n gweddio bydde di gyda dy bobl mewn sefyllfaoedd anodd fel yna. Ni'n gweddio arglwydd am sefyllfaoedd yn ein byd ni. Ni wedi clywed lot yn ddiweddar am ddaearngryddfau a llifogydd, ac ni'n gweddio am y mannau hynny nawr. Y bydd yna gymorth yn dod i'r mannau hynny'n fuan, ac ni hefyd yn gweddio y bydd bobl yn deffro ac yn troi ato ti, yn sylweddoli fod y bywyd yma mor fregus, ac mae byr yw y bywyd, ac y byddwn o arglwydd yn troi ato ti, ac yn dod i wybod am ddiogelwch yn yr arglwydd Iesu Grist, am y gobaith yn yr un yma sydd yn croesawu, yr un sydd ei freichiau ar led yn croesawu. O arglwydd, ni'n gweddio i ti weithio yn ein byd ni. Ac ni'n cyflwyno'n gwlad ni'n hunain i ti, o arglwydd yn gofyn, o Dduw, trigarha wrth ein gwlad, os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio amdano ni yma nawr, y bydde di'n ymwneud â ni, ni'n cyflwyno Caleb a Lea i ti nawr wrth ddechrau cyfnod newydd yn eu hanes nhw, gweddio bydde di'n ei diogelu nhw ac yn ei bendithio nhw. Ni'n cyflwyno Morris wrth fe fynd wrthnos yma nawr, y bydde di gydag ac yn ei ddiogelu ac yn ei fendithio fe, bydd e'n setlo'n fuan a bob myfyriwr arall
sydd yn mynd nôl neu'n cychwyn am y tro cyntaf, arglwydd bydd gyda nhw, diogela nhw, cadw nhw, rhag yr un drwg, a sancteiddia nhw yn dy air di. Ni'n gweddio bydden nhw'n mwynhau y cyrsiau ac yn datblygu cyfeillgarwch ffrindiau da. Ni'n cyflwyno ni'n hunain i ti fel eglwys. O Dduw, ti'n gwybod yn hangen ni y funud yma. A ni'n gweddio, Dduw, bydde di yn siarad yn ei bore yma. A bydde di yn diwallu pob angen fel y bydde di yn cael y clod i gyd. O arglwydd, ni yn gweddio i ti'n defnyddio ni fel eglwys i gyrraedd eraill. Y bydde di yn dy ras yn achub llawer mwy. Y byddwn ni'n gweld, arglwydd, pobl yn troi ata ti. Defnyddia ni os mae dyna dywyllus i ledeini'r efengil, i sôn wrth eraill am y gobaith sydd yn Iesu Grist. Ni'n gweddio nawr ar ei ti fod gyda ni wrth i ni droi at y air nawr. Helpa ni i ganolbwyntio o'r plentyn ienga i'r hynaf ohono ni yma nawr. Helpa ni i ganolbwyntio ac i gymhwyso y gair fel i ni fod i wneud trwy yr ysbryd glân. Clyw ein gweddi ni felly nawr, maddau i ni bob diffyg a bai a derbyn y clod i gyd am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu nawr emyn 298 a 299. Maen nhw'n mynd gyda'i gilydd. O'r nef, mi glywais newydd, fe'm cododd ar fy nhraed, fod ffynon wedi ei hagor i'r cleifion gael iachad. Fy enaid rhed yn ebrwydd, a paid a llwfwrhau. O'r flaen, mae drws agored, na ddichon neb ei gau. 298. O'r nef mi glywais newydd, fe'm cododd ar fy nhraed, fod ffynon wedi ei hagor. Ienau hyd yn ebrwydd, a phaid a drws agored, na ddichon ei gau. O arglwydd galw eto,
Eisiau fi checo yn y llyfr ymynau, un pennill yw 298. So ni'n barod i gannu'r 299. Na ni. Plant, ydych chi yn yr ysgol, os ydych rhywun yn cael parti, yw y person sy'n cael parti yn boblogaidd? Wel, dyna beth i fi'n cofio. Os oedd rhywun yn cael pen blwydd ac yn cael parti, oedd pawb eisiau bod yn ffrindiau gorau i'r person yna bob amser. A parti sydd gyda ni fan hyn, gwledd. Mae Iesu Grist yn y ddameg, a ni'n mynd i edrych ar y ddameg, yn sôn am parti, am wledd. A fi eisiau chi wrando, fel pob un ohono ni, ac i ddeall, trio meddwl, beth mae hwn i wneud a fi bore yma. Nawr, fi eisiau chi ddychmygu, a fi eisiau chi ddychmygu bod na frenin. A mae'r brenin yma yn frenin hyfryd. A mae'n frenin caredig, mae'n frenin hyfryd, pawb yn hoffi'r brenin, a mae'r brenin yma yn gwahodd pobl i gael parti gyda fe, i gael gwledd gyda fe. Gwledd, parti gwych. Dim i'w gymharu. Bwyd gorau, lleoliad gorau, yn i'w parti chi heb sochi, brofi dim byd tebyg i'r wledd yma. A mae'r brenin yn gwahodd chi. A mae'n, dwi'n yn gofyn i chi, o dewch â pwdin gyda chi. Pob peth wedi baratoi, fi eisiau chi ddod. Mae'n anrhad ac am ddim i chi. Ac fel o'n i'n gweud, yr arferiad oedd gwahoddiad yn mynd allan, mae yna barti i ddod. A dim byddech chi'n gweud, waw, fel dyddiau yma, save a date. Hynny yw, cadwch y dyddiad yma'n glir, mae yna barti yn mynd i fod. Adeg hynny, o'n nhw ddim yn gwybod yn union pryd oedd byddai pethau'n barod. Falle oedd na chydig o mwysedd ynglyn â'r union ddwrnod. Felly oedd na wahoddiad arall wedyn, mae pob peth yn barod. Dewch i'r wledd. Felly mae gwahoddiad cyntaf yn mynd allan. A mae pobl yn gweld y gwahoddiad oddi wrth y brenin, a maen nhw'n gweud, waw, diolch yn fawr, byddwn ni yna. A mae'r gwahoddiad ateb yn mynd nôl. A nawr mae'r brenin yn dechrau paratoi y parti, y wledd. Mae'n mynd ati a mae'n neud yn siŵr bod e'n cael y chef sgorau posibl. Ond mae e hefyd yn paratoi adloniad mae eisiau i bawb i fwynhau. Be byddech chi'n hoffi mewn parti? Wel, mae'r brenin yn mynd a mae'n paratoi pwllnofio yn y parti. Pwllnofio gyda sleid. Mae'n paratoi astroturf, jyst rhag ofn bydde rhywun eisiau gêm o pêl-droed. Mae'n paratoi cwrt tennis, a wedyn mae'n paratoi, lle mae rhai eisiau gweld ffilm. Mae'n paratoi cinema a sgrin mawr yn y parti yma. Fi eisiau pob math o fwydydd, amrywiaeth o fwydydd. Mae'n paratoi llyfrgell i rai. Bydden nhw eisiau darllen, a bydd hen lyfrau yna yn ogystal â llyfrau newydd. Bydd pob peth, bouncy castle, assault course, trampolin, popeth o'ch chi feddwl, oedd y brenin yn mynd i baratoi pob peth i'r parti yma, i'r wledd yma. Ac yna, mae popeth yn barod. Mae e'n barod i gael bobl i ddod i fwynhau, ac felly mae'n anfon ei wasau. Reit, cer i weid nawr i'r rheina sydd wedi cael y gwahoddiad, mae'r parti yn barod. Adnod 17. Dewch, mae pob peth yn barod yn awr. Felly mae'r gwas yn negeseuedd yn mynd, a mae'n rhedeg, chi'n ddychmygu e'n frwdfrydig yn mynd, a mae'n dweud wrth y person cyntaf, nid i ddim credu mae'r parti yn barod. Dere gyda fi i'r wledd, mae'r brenin wedi dy wahodd di. A mae'r brenin yn dweud nawr, mae popeth yn barod. Come on, dere. Mae'n mynd i fod yn wych, nid i ddim credu gymaint o waith mae di wneud mwyn i ti fwynhau y wledd yma. Fi'n flin, fi ddim yn mynd i ddod. A chi'n dychmygu y boi, ti ddim yn mynd i ddod?
Mae'r brenin wedi paratoi gwledd parti ryfeddol. Ti ddim yn mynd i ddod. Fi'n flin, ond fi wedi prynu tŷ. Fi wedi prynu tŷ a fi eisiau mynd i weld y tŷ heno yn lle dod i'r parti. Ti wedi prynu tŷ, wel, lle di weld y tŷ rhywbryd eto. A os ti wedi prynu tŷ, ti wedi gweld e'n barod. O na, fi ddim wedi gweld e, nes i just prynu e. O, dyw hwnna, mae'n ei sens bod ti wedi prynu tŷ heb weld e. Ond fi eisiau gweld e. Sori, fi ddim yn gallu dod. A challu dychmygu y negeseuedd yn meddwl, dyw hwnna mae'n ei sens. Pam dyw y boi yma ddim yn dod i'r wledd mae'r brenin wedi wahodd e? Wel, mae'n mynd mlaen, a mae'n mynd i weld y person nesaf. A mae'n gofyn i'r person nesaf, dere i'r wledd, mae popeth yn barod, mae'r brenin wedi gorffen y paratoi i gyd. Mae gen i newyddion da, come on, off o ni. Fi flin, ond fi ddim yn mynd i ddod. Fi wedi prynu car newydd. A fi eisiau mynd i weld y car heno. A'r negeseuedd yn dweud, ti wedi prynu car, well ti wedi weld y car eto. A ti wedi gweld e'n barod, o na, fi ddim wedi gweld e, fi jyst wedi prynu e. Wel, dyw hwnna ddim yn ei sens. Ti'n yn gwybod os yw e'n gar da, os engine yn y car, yw e mewn cyflwr da, yw e'n gyfforddus. Fi jyst wedi prynu e, a fi methu dod hyn o fi eisiau gweld y car. A chi dychmygu'r negeseuedd, meddwl, beth sy'n bod yno ti? Mae'r y brenin wedi gwahodd ti. A ti'n dweud na, fi eisiau gweld car. A mae yna wledd wych. Be sydd yn y wledd? Mae'r boi yn gofyn. A mae'r negeseuedd yn dweud, wel, nid i ddim credu beth sy'n y wledd. Mae e'n amazing, mae e'n ryfeddol. Mae di paratoi bwyd, digonedd, a fi'n gwybod bydde di wrth y fodd ar bwyd. Mae di paratoi pwll nofio, astroturf, castell bwn, ac mae'n mynd mlaen efo'r rhestr. Gallai ddim esbonio i ti mor wych mae'r wledd parti yma'n mynd i fod. Dere. Waw. Mae hwnna yn barti. Na, fi ddim yn mynd i ddod. Fi eisiau gweld y car yma fi wedi prynu. A chael ei dychmygu'r negeseuedd yn meddwl, beth sy'n bod ar bobl? Mae'r brenin wedi gwahodd nhw, a mae'r brenin wedi paratoi gwledd gwych ar ei cyfer nhw. Maen nhw gyd yn dweud dim diolch. Mae'n mynd mlaen at y nesaf. Newyddion da, mae'r parti, mae'r wledd yn barod, dere. Sori, fi ddim yn dod, fi wedi priodi. A fi wedi trefnu fod ni'n mynd am dro bach heno. Chi'n mynd am dro? Wel, llwch chi ddod i'r parti gyda'ch gilydd, i'r wledd gyda'ch gilydd. Llwch chi fynd am dro rhywbryd eto. Wyt ti'n sylweddoli mae'r brenin sy'n gwahodd ti? Wyt ti'n sylweddoli gymaint mae wedi costio iddo fe baratoi y wledd yma? A ti'n dweud na, achos ti eisiau mynd am wac bach efo dy wraig? Mae yna groeso i'r ddau nhw chi ddod. Dim diolch. Na, ni ddim yn mynd i ddod, ni'n mynd i fynd am dro. Un ar ôl llall, maen nhw'n gwrthod gwahoddiad y brenin. Maen nhw'n dweud, fi'n flin, ond mae pethau gwell y gyda ni wneud. Ac esgusodion, fi'n siŵr byddech chi'n cytuno gyda fi, mwyaf gwan. Gwrthod gwahoddiad y brenin, gwrthod rhywbeth gwych sydd wedi baratoi ar eu cyfer nhw, gwrthod rhywbeth y bydden nhw wrth ei bodd, a gwrthod gyda esgusodion gwan. Nawr, beth sydd gyda hynny i ddweud wrtho ni bore yma?
be sydd gyda'r ddameg yna, fi di newid tŷ car o cae ag ychen, bydde Crist wedi dweud. Ond yr un yw'r neges, beth yw y neges i ni bore yma? Nawr, fi'n mynd i ofyn cwestiwn, a fi eisiau chi gyd i feddwl. Ydych chi yn credu bod yna Dduw? Eisiau chi feddwl am hwnna. Ydych chi'n credu bod yna Dduw? Wel, mae Duw, fi'n gobeithio bod chi'n credu bod yna Dduw. Wel, mae'r Duw yna yn gwahodd chi bore yma i wledd. Mae Duw yn eich gwahodd chi i'r gwledd yma wedi ei baratoi. Mae Duw yn gweud yn ei air, dewch ato fi. A fi'n gofyn y cwestiwn i chi bore yma, sut ydych chi'n ymateb i'r gwahoddiad yna? Fi'n siŵr bod chi gyd yma yn gwybod beth yw y gwahoddiad. Ni wedi canu amdano fe, mae Iesu Grist yn gwahodd a breichiau agored. Mae Duw yn gwahodd. A fi'n gofyn i chi bore yma o ddifri, beth yw eich ymateb chi i'r gwahoddiad? Mae Iesu Grist ei hun yn dweud, deiwch ata fi. A mae Duw fan hyn bore yma trwy person digon gwan, ond sydd yn cyhoeddi y gair, a mae e'n gofyn i chi bore yma, dewch i'r wledd. Dewch i'r wledd i fi di paratoi. A fi'n gofyn i chi, meddyliwch am hyn nawr, sut ydych chi'n ymateb i hynny? Beth ych chi'n dweud wrth Duw bore yma? Nawr, falle bod rhai o'n chi'n meddwl, wel, fi lli deall beth yw parti, fi lli deall beth yw gwledd, fi lli deall adloniant, ond beth yw'r gwledd mae Duw yn ei gynnig i ni? Beth yw'r peth rhyfeddol yma mae Duw yn rhoi ac yn cynnig ac yn gwahodd ni iddo fe? Wel, mae yna sawl lefel, mae yna sawl rhan i'r wledd mae Duw yn ein gwahodd ni bore yma. I ddechrau, mae Duw yn cynnig maddeiant. Mae'n cynnig maddeiant i chi am eich pechod. A chi'n gwybod bod chi wedi pechu. Fi'n gwybod bod fi wedi pechu. Ni'n ymwybodol bod ni'n bechaduriaid. A mae Duw yn dweud, fi'n fodlon maddau. Y pechod yna i ni wedi i cyflawni, bu rhaid i ni fod yn atebol o'r pechod yna. Ac i ni'n euog, ac i ni yn mynd i wynebu barn cyfiawn Duw. A mae Duw yn dweud, gwrandewch, fi'n fodlon maddau. Fi'n fodlon maddau i chi eich pechod i gyd. A mae Duw hefyd yn dweud, nid yn unig fi'n maddau i chi, ond i fi mynd i'ch mabwysiadu chi. Fi'n mynd i'ch caru chi. Fi'n mynd i alw chi yn blentyn i fi. Fi'n mynd i edrych ar eich gôl chi. Fi'n mynd i greu ffordd i chi gael perthynas real byw â fi, a hynny am byth. A mae Duw yn dweud, dewch. A mae Duw hefyd yn dweud, byddai byth yn eich gadael chi. Byddai byth yn eich gadael chi. A beth bynnag fyddwch chi'n profi, a falle byddwch chi'n profi pethau anodd, ond mi fyddai gyda chi yn y profiad anodd yna. A mi fyddai yn rhoi gras ac yn rhoi nerth i chi yn y sefyllfa yna. Mae Duw yn dweud hefyd, byddai'n rhoi gwir lawenydd i chi.
byddai'n rhoi ystyr i'ch bywyd chi. Byddwch chi'n dod i wybod beth yw bodlonrwydd, weitha pethau sydd yn digwydd. A pan fyddwch chi'n marw, mae Duw yn dweud, byddai'n cymryd chi'n syth i'r nefoedd i fod gyda fi, i fod gyda Iesu Grist. Ac yna, pan bydd Iesu Grist yn dod nôl, byddai'n trefnu gwledd rhyfeddol i bob un sydd wedi derbyn y gwahoddiad yma. A mi fyddwch chi wrth eich bodd. Nawr mae hyn i gyd wedi cael ei drefnu. Duw wedi trefnu y cyfan. Mae wedi costio yn ddrud iddo fe. Mae wedi anfon Iesu Grist i farw, fel fod ni yn gallu cael gwahoddiad. I Grist ddioddef, i Grist gymryd yn pechod ni, ac i ddioddef ar y groes, fe fod ni'n cael gwahoddiad. Trwy Iesu Grist mae hyn yn bosibl. Bywyd go iawn. Beth yw'r wledd? Bywyd go iawn a bywyd gwell i ddod. A fi'n gofyn i chi bore yma i plis ystyriwch, meddyliwch beth i fi wneud ar gwahoddiad yna. Ydw i'n dweud, na, dim diolch. Gai ofyn i chi i ystyried o ddifri. Mae'r gwahoddiad yna i chi. Beth yw eich ymateb chi? Mae'n ddiddorol sylwi, dwi. Oedd esgusodion y bobl oedd y gwas yn gwahodd, ond nhw gyd yn esgusodion, ond nhw ddim yn ddrwg. Fi wedi prynu cae, fi wedi prynu ychen, fi wedi priodi, fi wedi prynu tŷ, fi wedi prynu car. Dyw prynu car ddim yn ddrwg ynddo fe hun. Dyw prynu tŷ ddim yn ddrwg, na priodi. Ond mae'r pethau yna wedi cymryd sylw yr unigolion yna, oddi wrth rhywbeth llawer mwy a llawer pwysicach. Maen nhw wedi cael eu llyged wedi denu at bethau y byd yma'n unig. Ac oedd ei ymateb nhw, oedd e ddim yn dorn lan a gweud, cewch i ffwrdd, na, plis ysgusoda fi. Oedd rhywbeth parchus, oedd dim rhyw rebelion cryf. Edrychwch ar adnod 18. A wneud i fy ysgusodi os gwelid i'n dda. Oedd rhywbeth eitha parchus am y gwrthodiad. Ond yn nhw'n gwrthod cais y brenin. Os yna rhywun yma, bore yma, a chi'n ymwybodol, dyna fi. Fi ddim a dorn at Duw, ond mor hawdd yw i ni roi sylw ar pethau y byd yma a cael yn llygad wedi tynnu oddi wrth y gwahoddiad mae Duw y brenin yn rhoi i chi bore yma. Pethau fel llwyddiant. Fi eisiau llwyddo. Pethau fel gwaith. Mae gwaith i cymryd yn bryd ni. Ffrindiau. Mae bod a ffrindiau penodol lle bod yn fwy pwysig na derbyn gwahoddiad y brenin. Teulu. Pleserau y byd yma. Falle person. Bod y person arall yma yn dod yn bwysicach na gwahoddiad y brenin. Pob math o pethau digon da ynddyn nhw eu hunain, ond yn tynnu yn sylw ni ac yn cael yn llygad ni ac yn neud i ni wrthod gwahoddiad y brenin. I'r wledd mae yn eich gwahodd chi iddo fe. Mae Duw yn eich gwahodd chi bore yma i'r wledd yma. Mae Duw yn gwahodd chi bore yma, dewch ato fi. Dewch i gredu, dewch yn Gristnogion. Beth yw'r esgus? Beth yw'r esgus chi'n rhoi heddiw bod chi ddim yn dod ato fe? Chi'n gwrthod Duw.
chi'n gwrthod gwahoddiad y brenin sydd wedi paratoi gwledd rhyfeddol. A mae yn gofyn i chi, dewch. Gai ofyn i chi yn garedig, os ych chi'n gwybod na fi'n gwrthod, rhowch y rhesymau. Pam ych chi ddim yn dod? Pam ych chi ddim yn derbyn y gwahoddiad? Falle bod rhywun yma a chi'n teimlo, fi chi dweud, waw, i be mae Duw wedi paratoi. Fi chi gweud, mae yn wych. Ond fi yn teimlo yn rhy wael. Fi'n heiddi y gwahoddiad yma. As bydde bobl yn gwybod gymaint o bechadur ydw i. Gwrandewch be ddigwyddodd yn yr hanes. Mae'r gwas yn mynd nôl at ei feistr a mae'n dweud, mae pobl yn gwrthod. A mae'r meistr yn dweud, adnod 21, dos allan ar unwaith i'r rheolydd ar strydoedd cefn y dref, a thyrd a'r tlodion, a'r anafusion, a'r deillion, a'r cloffion i mewn yma. Be mae'n gweud? Cer mas, dos allan. A galw y bobl yna sydd yn teimlo fod nhw ddim yn deilwng. Gwahodd y bobl yna sydd yn ymwybodol bod nhw'n ddall, yn ymwybodol bod nhw yn anafu, yn gloffion, yn dlodion. Cer i ddweud wrthyn nhw, rheina sydd yn teimlo bod nhw ddim yn deilwng o ddim byd. Cer i weithio nhw, dewch, mae croeso i chi, mae'r meistr, mae'r brenin eisiau chi i ddod. Efe dyna chi bore yma? Chi'n teimlo, fi'n rhy wael. Wel, mae Iesu Grist wedi dod i geisio pechaduriaid, y dall a'r cloffion, a mae e'n dweud wrtho chi, gwyd y fyd di os ti'n teimlo yn anheilwng. Croeso, mae freichiau ar led. Y fath wledd mae Duw, mae Crist wedi paratoi ac yn paratoi. Ond edrychwch ar adnod 22. Be sydd gyda ni'n adnod 22? Ond y mae lle o hyd. Dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau a mynd ganddynt hwy i ddod i mewn. Mae yna dal le. Mae yna lle eifwy i ddod. Pobl Caerdydd, byddai'n neis gallu gweiddi hwn a bod pobl Caerdydd yn clywed. Pobl Caerdydd, mae yna dal lle yn y wledd. A mae yna groeso i chi, dewch. Ni'n gwybod bod hwn yn angenrheidiol. Ni'n gwybod bod hwn yn holl bwysig. Ni'n gwybod bod hwn yn rhywbeth gwych i'w gyhoeddi. Felly beth i ni'n neud? Gadewch i ni fod yn bobl sy'n gwahodd pobl eraill. Fel unigolion, fel eglwys, bod ni'n mynd allan a bod ni'n gwahodd pobl eraill a bod ni yn mynnu. Drychwch ar beth oedd e'n dweud, a mynd ei bod yn dod. Mae yna elfen o berswadio, o bledio, o ystyried difrifoldeb y sefyllfa, o ystyried gwychder yr achubiaeth yma, wledd yma. Byddwn ni yn perswadio pobl, dewch, yn rhannu'r efengel gyda bobl. Mae Duw wedi gosod chi, Cristnogion, mewn stryd penodol. Mae wedi gosod chi mewn plant, pobl ifanc, mewn ysgol benodol, gyda cylch o ffrindiau penodol. Mae wedi gosod ni mewn gwaith penodol. Ac i ni wneud y gwaith, gorau gallwn ni fod yn ffrindiau da, ond os i ni efo y wybodaeth yma, y newyddion da yma, mae yna dal lle, a mae yna groeso i bobl ddod i'r wledd. Angen i ni ddweud hyn.
Mae angen I ni wahodd pobl, rhannu y newyddion da yma, I fod fel y negeseudd, yn dweud, mae popeth wedi wneud. Mae'r wledd yn barod, dere. A mae rhaid I fi holi fy hun fan hyn, a holi chi gyda fi. Ydyn ni'n pledio ar bobl? Ydyn ni'n gweld pethau'r byd hyd yn oed yn bwysicach na yr elfen yma o wahodd a rhannu y newyddion da yma. Gai ofyn I chi jyst I gadw hwn ar flaen eich meddwl wythnos yma. Chwiliwch am gyfleon wythnos yma I rannu y newyddion da yma a rhywun arall. Achos mae yna dal eto lle. Felly bore yma, mae Iesu Grist yn y ddameg yma yn dangos mae yna wledd, mae'n gwahodd bobl a mae bobl yn rhoi yr esgusodion mwyaf tila yn lle derbyn. A mae Duw bore yma, mae Iesu Grist bore yma yn gwahodd chi i'r wledd, I ddod I gredu. Byddwn ni'n cael paned nawr. Gofnwch, os chi ddim yn Gristion, gofnwch I unrhyw un o'r bobl sy'n Gristnogion, ydych chi'n dyfaru? Gofnwch I unrhyw un o'r Gristnogion, byddech chi'n newid eich sefyllfa o fod yn Gristion I fod yn enwog, neu I gael llwyddiant, neu I gael hyn a llall. Garantia I chi bydd y neb yn dweud, o ie. A mae Duw yn gwahodd chi, o, dewch. Geiriau Crist, deiwch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog ac fe roddaf o'r ffwysfa I chwi, neu roi gwledd I chwi. Wel, yn gweddio bydd Duw yn rhoi help I ni I feddwl am hwnna heddi. Rhestrwch yr esgusodion, chi ddim yn credu. Ond mae Duw yn eich gwahodd chi heddiw i'r wledd yma. Gydwch ni weddio. O Dduw ein tad, diolch fod ti wedi darparu achubiaeth. Diolch fod ti wedi trefnu ffordd rhyfeddol I achub pechaduriaid fel ni. Go arglwydd ni'n gweddio bydd yna llawer heddiw yn derbyn y gwahoddiad yna ac yn dod I lawenydd yr efengel, dod I wybod beth yw perthyn I Iesu Grist, I gael ei hachub, I berthyn I ti dy hun, I fwynhau y wledd wyt ti wedi I pharatoi ac yn mynd I pharatoi. O arglwydd, clywing cry ni, dere ein plith ni os gweli di fod yn dda, am bod ni'n gofyn pob peth gogoniant Iesu Grist. Amen. Wel ni ganu I orffen, emyn anghyfarwydd falle i'r rhai, pa obaith sydd I ni drwy'n hoes, dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr? Eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy a ddeil, pwy bydd yn dal ein dyddiau yn ei law? Be ddaw, heblaw, ddwed y gair? A beth yn ceidw i'r ddydd a daw? Gwir gariad Crist, ef yw ein craig. Gyna mae'r gitgan o can Hallelujah. Hallelujah yw molwch. Molwch Dduw, clod I Dduw. Di ball yw ein gobaith o can Hallelujah. Yn oes oesoedd, addef wnawn, cyffesu wnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes. Fe godwn ni I ganu. Dim ond Crist, Crist a'i groes, beth yw ein hymnig hyder mawr. Eiddo ef yw'n henaid nawr, oedd ein dyddiau yn ei law. Beth aw heb law, pan ddwe
byth yn ceidwr ddydd a ddaw, gwir gariad Crist ef yw ein craig. O can Alleluia, diball yw ein gobaith. O can Alleluia, yn oes oedd a ddefnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes. Pa wir athled fi fenau blin, Dyw sydd dda, Dyw ei hun, ei ras a'i rinwedd, ble mae'r haen, yng ngwaed y groes a'r gor o blaen, pan ddeil ein ffydd yng nghanol braw, pwysau fuwch law y storm a ddaw, pwy rydd y dom a'n cariad draw, ar lan y dŵr i'r graig i'r llaw. Can Alleluia, diball yw ein gobaith. Can Alleluia, yn oes oedd a ddefnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes. Wrth geg y beth ganwn ni, Crist mae'n fyw, yw ein llif, ac yn y nef a wobr fydd. O ei ddythol gydag ef, cyfod i'w nawn i gwrdd ar ior, o bai ac agaeth welyn hwy, a gwledd nawn mewn hoen ddibath, a'r Crist yr eiddo un bydd hwy. O can Alleluia, diball yw ein gobaith. O can Alleluia, yn oes oedd a ddefnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes. Yn oes oedd a ddefnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes. Diolch i ti o Dduw Dad am ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio o Dduw y bydd ef yn cael ei ddyrchafu y dydd yma. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân y fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.